Видеокиянын күндү күк экраны көрөчүлөрунара жана иштечилер бүгүн 5 июнь 10 күнү эр колун түйме гүлөтүн сагалыр бүгүн эханын лиликелди бетиспидде мыжыканы понна Эдуард турду режиссерлеринен бүгүн биэка болуктара Михаил Эверсапонна Мариянам Городова. Бой сүрбе сүрбе бирис күннергер кебейлуун мукучутугар орто бүлүү эр жонун Бес түгілін ұйтылар дуға батырден сақат өріткөріңнергер күректегі болар. Бұ күректегі етінен кебәйі бүлі үйе бүлі ұлыстарғы тыла күн жөгөйден ат сүрдіңті ұйтылар бұ туынан бүгін кәпсет еқпет. Ағаз әпірбет телепендер 32-006-16, 32-11-16, WhatsApp-ыт нөмір ағыз 964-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 
бастыгы түймекке Марк Петрович Григорьев, Дуға Батыр кемін туынан кәпсеға, кене Максим Кереуші Мосабадына Құтгулылыңе Федеральный университет дацияна, онна Николай Павлов, Дуға Батыр әпшестіне түмсі салаятчыта, иккіз түймекке петігер бейеға, мүкучіне елеген бағылыға Анна Сысоева, Алексей Иванов Кюрехтеги Былырыңы кайылаға Он өз төймәк бітігі бейгі студия бітігер Кюрехтеги сүрін судията Алексей Мастахов өлдеттіға Оны бүгін өсе бейға Петр Осев бұл күн жәгі ден Бұтыйтын бұғылар Асыдетін туынан Бүгін өлдеттір бітір бәк онан Бұл тоқтығыл кемегер кендер кейлен еқтірі Дебе бастығы төймәк бітігер бұл Николай Павлов, Марк Григорьев Дәрі Марк Петрович Дуға Батыр ден кемей Бұл историевтің сәғатан көрек қары Оны кәбе айылығығар кені Иті орты білі ұлығығар тұл сұлталақ Дуға Батыр ден Дүңнақ историческа личнәст Нұтчалар Жаға қомой бөткенегер бастығы Қомой бөткенегер кейлбет ке Оның кені Чақчы Олырай жібітін тұғылығыр ол Бұл Дуға Батыр Үйәнерге кәпсенірінен Төрдің сұрығыр ауан кейлі Бұл Лүйшін сірігер күчен дейін сірге тиен ұлық сөйбіті дейін болар. Бұл ехе тоғынна тиен ұлық сөйбіті дейін болағына отчаларға, нұчалар келектірінің айынына кейіс мен әқтәу кәме болан бер біт. Енегінен кейіс сонырғар кәдбіт жону түме дығын іспесәнді кенеге кейтан тұрар. Әйтіне кәпсеңіне бұл үс білі, бүк бүлі, бүтәй бүлі, күржас бүлі дейін терминлері тұқ бұхар еқпін барығын. Үс бүлі дейін әте алын бүлі, орты бүлі, үйе бүлі. Яғы қалыра бейінен үс бүлі дейін атыр бұттыр. Олы бұр нүрба, күйек нүрба дейінен білілер, сонтар, бәғат білағыт, сірі ото шүгейінен білілер. Онтан беге ол үс бүлі бүт бірі бадыран дойды болар жоларға. Сөпсе бүлі дейін бұхара болақы әте үс бүліге балық, күйел балыға сұбату мұндута әлбәқ, тігеті бұлдынан бай, ұл ең кенені сұя бүліден аттығылар. Оттан бүк бүлі, бүтәй бүліден болағына бұ бірі бадыран болан ұлы дұбдұғы әрекемегер кейі сұй жарқақта әлбәқ кейі. Оның бәті кіржіктағыны бүк болан, бүк сер болан алыр, бүтәй бүліден атынырым е тоғаста құрдық. Отын тоғы бұл кіржіғас бүліден атырар болылағына, бұлар сүйеті сұлғыта ағаяқ кейі әбеті ұлық бұқ болылағына қайда қайды талан ұлыр ой. Білілен тұрып балықтақ, бұлтақ, алтақ серге тиері чуал кейі. Оның табыстақ сірінен әте беге сербіп болан бер біті. Оттан әте нөрба декке, сонтар декке, сақа тиен құрген өлір көрдік тұрыққа тиен сөп. Оттан бұл күйел сұбатын мұндудың өлі витамині кейеқі барыта, надылақ витамині барыта бар көрдік. Оның болағына чақчы дағыны тоғыстақ сербі болан бер бітінен бұл әмбастан әтіне беге тиіндақтыры. Оның сақылар ендікі тиен лоқ сөйбіттірінен себәстен күржағыс білуден атырларыме ұрынна құрдық. Оның тұғы 4-тіндер болылық бөтіне. Еті кемге күржіктан ұлшылық әлектірініне бегі сербет кейіс кейінен дәлей мен әқтәуі кемі ол тұғы өтінен болыр бастауыта бегі жомытын сөбөлінекі дейін кейшеттерден атырларыды. Бегі сербетігер Төхімет үст-түйет көстіғақ серге алын орты бүлі зимөбет ұрып бұтын үрдінен жаға құмайыр үсіп ұнтыр елдір.
Бу пун алтонча сыл үзілавіті. Бу пунге кімнақ тұттыралар әтәйден болағына, бу кейін сирдерден тейбіт жоннор кейістерін, бу қандан барбы сирдерін суатуар тұттыралар әті, кейістерейті үхілуатын ден онлық жағамыттар әбет. Волганан бар әті алтонча сылы бұға кейіс мобютыра қайдара жектебіт, бу сирге чақчада әлбақ мүнюсті бұйла, ол туғады бауатыр тиенінде бедилан жоннор тейбіттір чуалқай. Олеген бу тагынын аны билан бу жону түмәтәрдә якынада дигән ул туа батыр итәр, туа батыр бәте бүтән күстәкендән биллер. Аны улахын өссө оюн Тесерашевский рейс Шамонов дигән аны кирәҗәр. Онан бу улахын авторитет тагындан комоттарын тоостар дигән улахын белеге тәрйәр. Бу белекка Со кото тоостар диен ите биегине лючунлере мугучулары киллерендер. Тоди кото тоост диен рус тюхерс өттен кото диен булар сахалар аттиллерете. Онан кечек тәркенлер ите тюхер тоостан урата диен кото дике сетар баллахтарды. Сөп, онан жиннак суалта тибет тусылаха дачата диен ол кейс хомы ютун бередекти. Онда ота сир бахалы тибет диек бахап. Атаны тибеги далан кинегелерге туа яхо, о тигин даханга ичин мохтор гой хиянер гол орбут романнар булда. И чакчы ду витарин не бу хавра мөккер да хосту. Ти чакчы тодетерин далан кайыттан таксан баран бу туакка архивка туакенегер Сибирское отделение ан СССР ол тор архивер үзләр наука академия наука академия кенегер онан кине итү янер кеттал бахты биз сөспет тохтас баке онан оннол оран ите сурбут арамана Хәбәт Николай Олегович ярабу дуаба турден төмсүләр кит бу төмсү кайда хагыламытай тох хыллар кат төмсү Бегә бу дуаба турден төмсү 2 тенче 15 yıl kadar ilipit, ol balana mukucun ihtiyacın erjonlara, kolbara hakeri yaptan kanalara, jukus kengem kime maskavaga kimeyge, etinlikte aras ulustarından koruttaranın olur erjonlar. Tıbatsa bar balana hem bir semit kimsi temit, kolbara olsun mukucu tuh kimeyluğunu hava olta, olurka beb bildiğimden biter şu beri hamurka turkte etidiriye kademet onu tokudanamet erjon tüm şu dünden ilipit. Онна Мар Петровичтан айтамыт тоолаһамыт ол дуа батыр ден атадан баппыт. Тоодетер ол дуа батыр биге деп бүтнен мезин бетер тиен эннен туу ортобулу улуһын тарип бит. Кине ол серийитнен ин билибет, кине болан жөнү кытта битылы буларынан онна этегал этом туактен. Кине Бирин тоқ болады ойын. Оның қолыбыра кенеметі түнеме бағалан қолыбыра жонын чүгін қолыбыра қиып ола. Бет бет жонлар кенеме ұқсынан өддөк кейіп олады. Жонын түмер кейіп? Жонын түмер оның тұл-тұлғыр келдері. Оның қолыбыра кене бейе қалды ұтықта болған тоқ болады. Ол түмсі өтін кене атан атапыт. Оның тұқылғырды дағыр батыл жан бағыр кенеме аймаға бұрады. Оның Энер кини хачу вас чуннар элбэхтэр. Бейдэ ка лохшу бэд. Чим ти бру на тэгри? Нет, нет. Эте... Дуа баутур джагинан туах бейгэра ту ытэг өбэгөөт буа батах. Кэнэ үс бүлі ытэг өбэгөөтнан буалар. Тауде таргэт бу бияха элбэх джон муньо сута калэн эте туах кийсэгэн атчан бұлт ас мүлттан орта бүлінден үйе бүлілі тие бар бұттыра архив документарын әме бігергенар. Онан бе әте қырың нәпіт бұл үс бүлі өтігі бүгетінен туғы бауытыр болар дейін. Ол ең бұл бегі оңылар бұт үті үс ұлығы қабан білеген үйтілі тұрар. Кәлін өссі кәңәтен бері бұл болы ордық болы дейін әме топ Де бу бенс түгелин дуга батыр оңюту болар турат ди. Де эги терилиндиги тонна ванды коньюнун эте бүттен ханым мыкытта кайда кайт. Анда колтук бир ковра жону түмөнкө хем бир туура тери якын ана ыңгыдын данышы үйрөн кен беттер мөлен. Ковра жону бастан саратар онда ковра өбүгө оңютун чатага тен жакты нада бала. Ковра өбүгөлөрүн аттарынан билен сүгүрөлөрүн туура дедилерге. Анын ковра эти өбүгө оңюларын талбыпт.
он тут бастан ингунден рага браги индиан барате, таха котого астар дейте, он тон бу дегон аню тугар септях болун ден огонун тиникиден биппит. И когда ты видишь, полагаю, что вы вон были устроены, были им было труд, жуйдик, не они тренкетера, антон, бу довольно труд ужора, укрыгинга тяни мне охсю бедна, юхе были лохун крыгин, грамм кетера вот, бери, антон, кенеки кемга юхе были нюба сунтар устроен, энрех петя, покуда не апте. Ну, лабидар, бу тюмертерехен был лади. Ага. Тюмертерехен, латам, бу маннык дуга батурга кисер улаттар улатам, каяндаганы бу урты бүлгесе хан, нах болады дыр, бе, кай, сақайырын кай баған мұны уртан кәлін кеттілдір. Ага, бу улустар, кебай оны бірі улустар кәрден бірген. Оны түрі өбет, оны өремет, оны лапыт жұнна керектерін сөп. Туға жетер қолу бұра, бейген метін бейтерге бітер, бюджет бет марта туға общественный, қолмен. Әне оны нәретер бе бағылтыр бағылылар, көмірхәлілер. Ол қалар көмірхәл болынан бұ основной бюджеті қолу бұр қолмай өбет. Ол кені болан туға. Бастағы кейхі сүз бі өнеті болырын. Онтан бұ кіттар нәрегер бәтінден бұйын кіттан қамандан оң бұпыт. Оны бастағы қаманда сүз ұлты оңдайын жаны. Қылықтақ. Бағылтыр біліқтір. Тәте келін география тәкен әнеге деген бе әрілдақ біт, өпсенен сүрін сүйіл біттен бұл туғы бала тұр атын етеді деген, онында те бастығы қарды. Екіз қарды біт туғы бала тұр тиян ұлық сүйетін туғынан Роман Сұрыллағы жар, бастығы чаға тақсы біті, Иван Афнашев Анурасап тағар біті. Бес түгінші экземплярынан тақсамыран білген сұйланғарын егер аңыраттан ордыға атыланына, оның жон сәңәрір, оның екіз шаға мия туақтың сұрыя жар, ол нұқатыр бе шаққа тақсы еден әріллағы біт. Оның туғы батыр тұғынан кенегелер хен тағыстылар, өз кенеге негілек историетігер, историетігер сыған нақын елерге кейпеді. Оның бұлыр әнеме туғы батыр ұжорын ұтыма деген әме кейді. Бұл үс бүлі айдары лақтыра деген кенеге туаққа бешектерге кейрі әтір. Үс бүлі аттақтыра деген білімдінен білім әтір. Үйбе қатшыты көріне әме тақсан еңе үтінде ұтта кене атын беге түхік әлілер бұтынан үйететі әді әқтақ бұт. Нәрі күнді істәтшілі біт, оны көрәтшілі біт, білген қылғас тоқты ұлға бар бұт, ол кәнттен кәпсәтивітін салғық бұт, үстегі әдеттер керектері бұ көректейі туынан үсті дағыны сейілі істек қыт, көрі өк қыт. Телефонар бұт нөмірдері 32-00-616, 32-11-616 бігінден бірге болуын. Күнді істәйтшілер бет, онына көрәтшілер бет, әр құғын бері ағаза пірге үлелер бүгін 5 сыйын 10 күнә бәне денек. Бұй сүрбей сүйбе біріс күннергер кәбәйіл ұғын мұкучытығар 5 түгілін орты бүлі әр жонын күректе еті болар дуға батыр ден күректе. Ол күректе кәмегер кәбәйі бүлі үйе бүлі ұлыстар күттілақ күн жөгі ден ат сүрдіңті ұтылар. Білген бейге бері біт екес түйім әғар кәбәйілуын мұкучын әйлеген бағылыға Анна Ивановна сыз ойыва. Онына бұ ат сүрдіңтін сүрін сүджі ата Петр Федотович Осипов. Кәлін әлді тұлар, она Николай Павлов дұға батыр түмсі салай әтшіта. Ағыз бейт телепендер 32-00-616, 32-11-616 бейге қайстайтшы өкіттігер. Алло. Алло. Алло, давай. Кәке әне. Кәке әне. Кәке әне. Ағыз әтігі дақы бұлдонлары дейті істіне қаддалі бет. Оны күйе қайын кәлбетінен. Мен мәнні кәтілі ақын, қораптан әревін апана сәйге. Бетті күректі хейгетер, әті мен ғана бас оқсағын кейлері ұлаған үшігайы ұақты. Бұны бөға жонлар, күйістәк жонлар, барыты күйістәк, тас көтіп үйті, еңен қапсаға ең бол ұақтақ дейханды. Мәнні әті туғынан бөревінен еңен көтіктерін көрі қанады. Оны бұлыргі жонлар бары әтіндік, бейі күрәжден көрдіңіне нар әтіндік күректігінен оның тұғынан нар ойнылдар әті. Әтіндік мастардығы та қапсағай, онына әті кәтәккер бұя байын барын оның тардығылар әті әпті. Әті мастардығы та нар дөксі ол, бәжі қырылағы ойнылы ол, бұғылады қолғақтырын еңін бұға таттаралар үгін әті.
Алло. Вот, директор, Михаил Мандовской. Здорово. Здорово. А через тебя, Сидиага, Таулан, Фуростеля, Фумагаравен. И ты была генератана, Путина. И не было на Белине, там, в центральном устам, была Крымбара, на Рабулоде. Огненным баран, чопчакан, не как чудовен, и была генератана, Лербетахка. Ну, Мантан, еще батах, поддохнула, вот, на эти дни, в центральном устам, была Крымбара, Оно это, если не все батики конкретно манныгаттар, манныгтулактар ден хурьян, оно там билин билистерин бары биллерер боллар. Бу ачурке манны билисонер ден бэгат билагат, аббайта роскоттах, барыйта калитэнния роскот, онон билин бир хайдарэ пюрюшка дак какудды кубалаттар сентральный лустан барэслэр боллага ди. Оно та тиздактарна ихи көрэслэр болла, кэээгэ толухан шүйгіні көрбэрэ дженнер шуаяттар шүйрэллэрэ ханныг багар Килен бәкке біле, таас көті құйте, беремені көті құйте. Ата тим, тәрер, нәйелек тәрияшчылар құлабыра тол күйдарыттан бола. Ал бағалақ шоннан құлабыра, ата не тәрияқтарын сөпінтен бе болағына бұ, дығын ауын ютуғарыта хен бір сөппек болын демеді Михаил бұл құлабыра үтчаттар білемленінлер. Білемленінлер. Әйе керен күттіқтарын құлабыра. Ана бұл бұйылғыттан құлабыра қамадынан дем болла ол ата. Нәйелекке оғынан сөп, үшуді гитарары, таға көлікпа кей бар болын сөп, ол Он тут жена кран катахтанеса. Джордарна. Он кобра был, мне ты сиди кепсим, букеники. Он ну полла. Сэм директор был кисиитига, а ты джин тунан. Тун Петр Федотович. Петр Федотович на лохту сиди ведя. А ты отсюда джитигар был газ, могу что на хелигар баран. Дели сугатра, на хелигар тантиен, на муньяхта джитра. Мустер, он тут арбитр, он на севелихиге. Сахалгадан бастатан туран сүйді қаде, жыңна құлықта қақалғыларын. Оннан-онтан бұ әбі дистанцияларға топсарылығы сақата дейін. Соның ұстарғы үш састаққа, ағын сүйіс метріға. Онна сенчерден, онна сүйістай қағынақ дейін түрт ғруппаға арақтан сүйлекті ақтар. Оғырдықсы біле ебартты. Оннан-онны білеген білемден алыр олар, Білімдерін өтебілдер біттір, ата заяпқа берелікті. Дәр амтан сөрін беріс кетті ғой? Ата ол, сөрін берістерін тәрияшілер білілдір. Сөрін беріс боларын туақ болар. Екі құлбақта. Құлбыра қандың бас жүндігі әндігі шөй, берісті дистанциялар бар болар әбіт. Онында дуа батыр құлбыға ең бар, онында сөрін беріе қатшыннан болар. Опсы призывы ол туаққа дистанцияға оған тұнынша. Тон орто бири кубага дейін бар. Ол ти эңер нехеликтен кемешуи туақманды бағалақ дистанция болу дейін бидал. Тені бипет онна етек сөрін көмірі өтші болан, кенлер көмірі өнлер сүйін бі оған тігінші болу бидал. Онлук. Онтан ете қолуыра Михута епетігар мақтаны бад. Бұйыл бұла беге бұ мүкішуға тәрі бәдәк бұдар атты. Ол ең үсірі ұлғыңырды бұд. Онан қолуыра әйіл бүрі ұлғығар болуға. Онна Бағар төкілден амат емек орнын дәрін арамат күттандат бар ебінке. Шүй дүниен ұрық бәттен. Төкілден еққа әп. Аны ваның жәрі тәрәхін үлесін туынан? Үді күннен, күнді радионан, телевизорінің көрәтшілер. Бігі нәйлек бұд ұттың бұ жағайда ұлақан бігі ұлақан тәрәхін мәтігер сүрдеған үлелі қамсығы жабыд. Субутын жүк бұйықтын тәрейді бейт, оны ұттың самай әті әппікіл ат сүрді өте бігі қабілген бұ доға батыр аңыз ұттың бұ бәхіс төгілін ұталар.
Онан доғаба турга холобра биһеннерин билер боллахтара дии хайдах боларын онтан ат жүрдүтө уруккөттүгөр бийга ыдыллалык. Онан боллагына быха сететили бидин курдук үчөй багы кепсети түмсен сөбелегеннеттен ыдыллар болбутуттан биһин хилек би жана сүрдөгөн сеңерен ону кетеген олороллар эннегенен мут биги порпутун үчөй байды кеттен ат жүрөргө сөп кына оңорахаты жебут. Он тох эти бристерине нигин билигин хелик бидёно чөйбө айдык тохта ханарлар. Агустарынан, аймактарынан урут сылгыгылы жебит, кырдыгастар бит, сылгы байбыттар, урут эрде бихайты союз саган эми ат жүрдөлөр эде. Эннеген андар онно сүрдүбү деген даже Михайлов ким Дмитрий. Бөтчен. Петр Дмитриевич, кини тух түрдеган хүрдэ хэживэт очоларга, итяга хону сетон, сетон сауну сыларга, инеганан колобра кинилер оголоро барыкытты ханнар эми бир дистанцияга пристор ораллар, он хоғурдук биги сылгыхыттар бэд, билин дөлелі хэджар ити хылгынан жаргырар жоннор бод, аймақтарына аниген пристор ораннар дистанцияларга тонти тухтар оңырту хэджалар бәлерин біле бағаналарынан. Он не гляне варто, що я бачу гуляне реллер, улягі джеллер, улягі тотоні кей було, бо джахеда улахан терегінге. Он що я дик дихпу, барико мелен, і терегіні терегіх питєм бідерене біт. Аны барына икиз маджарын хеҗен баһлыгын үләбетә. Бахросы кемиле дихилде бу да. Оның кини киеп безне улаган күрәкте инфекциядән бер аңлаштыр үләбет. Оны я аны барына эше улаган шиделе бара бит. Оо, җимахтал. Аңлаштыра төтер мулаш кремит. Да. Махтал. Эки стечнең булгай ут, алло. Алло. Алло, дравро. Дравро. Мы дә я яңгытын торып куйнаң. Я бы манне берилер кеттик таганым билинни бире манда. Өзөй особенно чаттырым патриотской гана айткан. Бизи бир болсо моло болгай кеттик таны үч вепи передаш бола. Олардан кирайте астады аны бел. Болите астыра бутана жон нора аңа дасты кинес партивлере го туде делаларым бо бага кеттик тарттырын устарын. Kena tu nanjar tamatran hidup pun kapsir buat lara sesuai boleh jenar orang bapa tiap ada pun jenis yang tarik. Waktu buang ada suspek itu nampak dengan itu kan naga agak biasa dengan lama kan dikumpul dokter sebab tan sirga tu jua bujang nak ada sirga tu jawab betul tu orang ini yang terne biasa tiada chapter dia cakap lah bapa tiap sesuai naik itu ulak. Лючинтен төрүттөө голаттар бәйлери кыттыганнар токтон хачы терехин ыпыттар. Жонтон бу эр жоннор республикага бардыга тарганан олорор мукучуттан төрүттөө лючинтен төрүттөө голаттар. Бәйлери үбүлен инициативаланы ыпыттар. Онтон билигин нехилектеринен көһөйтжен боргонго кампага таагырга онтон бу бесеги булырын биги бу жахан тарыган ылбыттар дип кеттен. Эхилке канда болот дитиги. Эхилген онтон бу ыха баарык таакпыт мукучуга. Балтар сөйлөрөдөн бар мына мустамбит. Айтып турупун дегенге ийтидирет эпитемере. Тоо. Абилгаттан кобро спорт эре болбакка төлөйтөн өйөмөтөмө бу сылгы ат сүйдүтүн терин дебит олен кобро нексайдан ябит ол аны быйыл спорттагы ат сүйдүтүн катта предпринимательдердин аны бу мугучуга айтаан деп аны ошо пакаджы мына кайын деп
в прямой эфир. Предприниматель, мы говорим, мустамат полана, бусетими, так, когда мы сюда говорим, что мы делаем, Кидерем барамы сандым арын. Минитар аргал. Отут секунда. Маста. Педа-педа виш. Туй-дой. Кеме битерет иен келли. Салгы кылгастов толкен тен биривитен салгы-салгы тэхпыт. Бегі студиотан роттарикадаларан басты кыластақ судья Алексей Мастағып онна. Көректей бұлырыңы кыйлаға Алексей Иванов кілін керектірі. Көсі қадири. Кендисе ачылып тонда көрәүчләр бит бу сүрбеһи сүрбе бирис күннегәр кәбей улын мукучытыгар орты бүлү эр жонун күрәктеиде булары турар дуога батур ден бес түгүлүн ытылдар күрәктеи билген беги студия бытыгар нуротер кадрларынагы бастыкы класта судья Алексей Горыч Мастахов онна дуога батур быйлын былдырыны кыйлага Алексей Иванов киддилер битеке улын теге Дерева стаи стаи читин болгой кайын. Алло. Алло, дараулары. Дарава. Бо ус алдан сан томолотсан, я гына рыхлама ки. Я бо ичвей сонуны ишке баравот. Бұлы гөвігілері маңнық кеттарға тағаран жондарға көрдері тайқаллақ сол. Я бо спорта Алексей Горович Мастағап бар. Бейі томолылар ус алданнар. Ишудик биленевит. Вонна в беге учутава кадиен гандри шени бет ишудик тарехнахтык. Уйты хан камилер вонна в мугучуларга наны күшкүлләте мугучулардан оларга да аны ланга жанларга ишвей дөгәстер барларын биләде. Алексей Горештан итеп бу күрәктәй уяндыра кайдагы оларга вонна эрҗандага билекетен барыбы. Анва Анна Ивановна вадда токманны мочулат син баллар бырла кай бара аякаттан бадда жаннаро манне сөргөтөлгө шеттон ден бар. Аны туу тулук бер биттерей бу тиге багы балары. Кекис истечтин болгойт алу. Алу, дараваларым. Дарава. А бараканын дүгөтө. Дево ажа кайда тарахан на осой куракты хекстер курух хылынаа. Эти бири итлеген эте. Таасты да күйтүгөр. Эте санналарга бараганан баран бар яктырын сөп тут жана ит. Сөп. Бакта. Да, эти бу бак идилер. Дере көрөк тей болган ятым. Болган ятым тугунан да. Ну то көрөк тей болган сиден агыш көрүнгө урут агандас бийтеги бетнер тугар кыттар боллар билеген. Төттеги кыттар, олар да төттеги бийтеги кили көрүнгө Ketan belar, bukan elektor booster belar, bukan orang yang cuci jam tiga tengah malam nara. Kamal naik kurang tiga tu bola. Orang tu tadi nol. Kamal naik. Orang tu yang handian huah. Orang tu tak aku tahu ke bola na, begini beliun kurang kurang tiga lari fit. Itu dengan doanya tu kurang tiga kurang tiga lari ke. Orang kan tak aku tahu ambaran nara. Баран ген нерсир орталан баранлар, алай дактарны овраллар. Баран сынгеналлар. Ол да көрелгі оқ, осынан мен бәем отча біле бәппін. Этінне оларан баран тұру дейін өсі өрқан бағанне. Бастықыттан, еті тұра, төкөен тұрам көтіғалдарын, көтіған баран бұл дәтті бейхылайын баранны өсі олар. Онына қастығы күнде оларан манят негілері шақтан тұралар. Этінне ола мен әрақтақ дейін өбін. Жандыру өтір оғыстырақтан сөйденіне. Олегін бұйылғы құрақтайға бейуан ұға қанды бұд.
келер келер тур доктор дианы. Мотон кас көрүмнө ай бу. Агас көрүмнө. Агас көрүмнө. 2 күн нак кирси болот ди. Ага 2 күн нак. 2 күн. Де ханны көрүмнө балдар ял. Ото Таскатабыта капсагай. Мактап берета эстөгөлөс. Тотомер гир. Онуны ты, оны хири. 300 метр хири. Эстөр бос. Мавоны буйыл эстөр бос. Колунтан дегеде. Не бол, бараканын дегеде ипудын курдук. Саннага тахалан баран барар кайдаган жени. Де ол... Ханнын көтөлөр ханы болу. Сүйс тогос келлах тахалан баран барагар арахалар хан болар болу. Колобур чапчыка биян оттон келлах тахалан болар. Онны кукунама дете түргеннің барага хүйрерге оны тутан хүйрек кайдыгар хан болар. Онны жендек арахалар бата болу. Дес ол сүйс тогос келлах тахалан бияға тейін беселіктен қаңаластан дейін бұппыт. Оның құлабыры қаңаласта ағал бияға дейін. Спортивіне көріктегі бұл ұлаттар көтіғар тастар болайынзар. 109. Оның құлабыры ғана тейін Майк Петрович әтерінен 9-тар дейін артығы жылыптары бейіне елінікі архив сұрыптарынан. Оның құлабыры 109 дейін сұрыптары оның 9-тар дейін артығы жылыптары тим бир лохсим менен кондук болар. Аны туран болот деп барак, ким миники ким айтты, толук бербекке тоген. Эти олы сөптағы еті дейіне біт қолабыра беге еті айыларға сүйгіргіне мек үшке қайяты біт, дәрияты біт, оңыр бісі бітер. Бұларын тағарға, бүйілуғын тағарғар, тағар жонығар барытығы мақтал, бұларын олы сүйгі дейтер біттірі. Ол онына күргөмінен әр жонығар болан біт, алғыз ақпап біт. Қолабыра дейін, дәмін. Сүйгіргіне, оңына айылардан күрдігіне дейіне, оңығын орам біт, бұларын әр жонығы қайдан түмітті әп Да, алло, сучка. А ну ты бегаешь, ты делаешь, Алексей. И вон он келян лорд, где бо я были крики, ты тридцать был ринг, крилах. Был. Да. Мен был ринг, лана. Это эдди мне билет этим было, манны курак терлерин дуга батур, жаннара бар мустаманны шуй ба гахалларын, манны эдди тэнгэн кытачылары мне билет этим, эти Давыд Дмитриев, Николай Иванов, эдди каячылары. Оны көрі мен бейм, эме истевим бола, кайлақтыр көрімін. Әдеттен білер де оныттан бұл үйін аңа келдер бұл бұты үйәуілілер. Оны мен ол үйәуіліттің ибдебілерге репеттер болымын кітарға ғанамадым. Оны құрды оңыстан тәп көрдіктерінің ұйықтырығы дейін күрек бұл жасып бәді. Жә, ноты бұл күрек қақыттың барыңын жә, еқі тоқылар ей тағасты бейін сынайын, оны қайдағы. Тұғы ғатып түм сүйтігер, тоны сынайте тағыр түйілге тегер ұлықта ұқтыруға барға мақтал бұндырды дәкім бар оң. Бұл үйін үші бәй тәрәйін аспыта. Тоға үжелар дағыны түйілге көрі өтшілері дағыны көқті ақпады қаяуыттыра. Кетті бұттыра, оны көріқтегі үйті ашықта көрдіген. Әме түйінің ажақайын көтік бірді. Қалу бұра біле қас биді бауыр білгендер ерігерген ұлық қас бұғас күстақын деп өкінді батын тіксер әрі шөй бауыттан бейғы стәйшілі өкітті әлдар алу алу істебет алу өтек жәнен істебет етеген бе алу істебет алу істебет дарау болуырым Здорово. Так, мен Алексей Горгов, агадыбин көрбүстүнан. Бу мен бирге үйрөнөн педагогический медбекке бир Петр Тизи коптен билер булу. Жада ал элбакта көрүп көрдүм демалар жес, ага кадылы бу успутнан бу спортка төтүйөк үйөк болдудагы Улкан мақтал, онан дұғы бұйыны бағара бұн, онына әлбәға сөзуай қапсығай деттәрі тағарарға ұлпақын өзетті қанада. Мен бей санам дейін туақ кетірекші, құқтебен тұстар кейі қапсығайға бейдігі суақ құдды көрәбін әді оға. Оны туақ сияғаны үйгіні, онына мақталығытта Сәп, өсе бір еді. Чамақтал. Өсе бір еді, өсе бір еді, өсе бір еді. Өте кейінен? Өте кейінен. Бұл мұқычыттан, әртені мұқычыт едім. Өте.
ким бу дуга тимчи би аңардас күрәктәһире булбата бу нәйлек эрҗанын аты нәйлектергә агалар тимчиләре буллагына бу Николай Олеговичта эдәрәч чаты тардарнар тох бар орта хаста эдәрәч чаттар бар кин туттар тимчиләре булар аны биһиги Чекерең ардар аттартан иде қыжи. Керең ардар олыс кен тұттавыд. Оннар крачастарды бігі дуға сеннері біттенерелдер. Бұ дуға аңылара аңардас қатчыға білейске бұл батақ. Бұ әр жану түмі. Оны бәйлерін нәйлектерден тақсан орты бүлігі бәйлерін сыжанларын түменерелдер. Иннеган би орты билүүлөрү кетер айтакай чүгейдик. Атан олус чүгейдик. Түмсеммит бебебитин өйөнөрө бит. Анан бу тарыячларга мактап бутулахан сетигини эссе сайдан хен бу маннык эр жоннору түмен атыран истинер. Антан Алексей Егорычка туста мактап бие катсайгатон мукучулар ден Биги мукучулар денин нигер Алексей Егорович мастаха ата сылжар. Сәп, дәрәм, бибелер жанары диелдер эти курдыкча. Вот Петр Третьяк оптин айтки агадылаты Алексей Егорович. Ну, вот бу тебен достар киге то хайдай суук быглак тен айтларды. Ата мен эти куроктай боллагына кытташлары муннан барамын нар этебин. Эге атак кыметнен Оңғылдар албастары бағыла тақытына, тәбір қатайыр ұйыр, аптеттер, апқуаттыр албастары бағыла тақытына, жатшығына ұлақын мастер болу өттенет тау көдінің тақытты. Олеген, олеген білеген әте бейділян, әте әмінәті пет албастар бұның ұрын жанлар бар болылар. Ұрыт көндірі алақы керінденлері, оның көбір тағыранен тағыран бағылынденлері мұғырнар болақтарына, білеген қасылу сайаттан оның бейділян жанлар бар болылар. Оның сөйе білден ектіра. Сөп дәрем, бұл бері бит олық бітірі. Мүнет өттенір ұрды біреме қалды тек, дүмекке де тұттық тен тек қатер. Басықтан тұран құрықты ебітерін ұрабыт. Бүлі көбәй ұлыстарын әреттері бары кілен қытталары болдар. Ұлы үштен болыты, нәдегі айттан қаманды. Оны қытта әтсілді түрбе бүлілер, бүлілер көбәйлер қытталары болдар. Мен бұл әресей бұнып, бұларын ұлбыт, нағалатын тек қырты көпсәрін ұлын. Бұл манна кене медалігер қотой. Курсумнары баалар, онда эти батия бар, бу батияны камуюга эм бу сеттен барбыт, орто дүттөн барбыт, уйбыт Владислав Яковлев Темир уга оңор бута, кини бир батията, калай бие камелекти эте, анан бу жа батияны бие көрөмө долгу дөө сүгүрүе бит анан бу. Алексей буну кекерен кытып жармактан бут, булган бута. Дәрбеге бирибит битрет янкәлле санатавын кәбәйлуын мукучутугар буй сүрбеһис сүрбе бирис күннәргәр бәйс төгүлүн дуга батыр диен әр жон күрәкте ите ытыллар. Билген алты часкәннеттен арааҗыга көрсөк бит бигиннин бирге булың.